Oiseau sans aile, fulgurance flamme, plein de brèves crépitantes, esprit donne-nous ta foi. Où est ton père? Ça fait peur? Tu as peur? Tu as peur? Non? On pouvait voir de loin ces gigantesques lucioles, ces flammes enflammant la terre des contrées lointaines, qui dansaient, qui chatoyaient à l'horizon éperdument. Un ancêtre de notre peuple flottant, qui passait là, était attiré par ces
gigantesque qui avait besoin de lui révéler un secret caché. Dans cette flamme gigantesque, notre ancêtre flottant a pu apercevoir des toutes petites casseroles qui étaient la cuisine des êtres invisibles à l'œil nu. Et de ces flammes et de cette fulgurante luciole, il s'est installé là et a eu envie de leur parler de sa terre, de notre terre, de votre terre, des autres herbes dans lesquelles on rougit, des roseaux, des fumées, des pêches, des bouteilles à la mer, et de ces herbes folles, et de ces prés chantants. Alors il a parlé des heures et des nuits, des heures et des nuits, des heures et des nuits avec elle. Et elle, dansante et curieuse, d'aller découvrir un peu cette herbe paître, ces roseaux, ces ramets, ces oiseaux, ces fumées. Elles ont commencé à danser et à avancer sur l'air. Et en avançant sur l'air, et en dansant de leur fulgurance, de leur lumière, elles ont tout doucement envahi les herbes folles, les prés chantants, les oiseaux, les ramets, les fumées, et tout est devenu sombre, sans même que ce soit leur intention, tout est devenu noirâtre. Peuple flottant, cet ancêtre savait une chose. Il savait que les oiseaux ont des ailes de liberté et qu'il suffit de pondre des mots dans le nid de leurs rêves pour qu'ils fassent magie. Dans ces cendres noirâtres, il n'y en avait qu'un seul survivant, le diapason, l'oiseau jaune. Alors, tout doucement, il s'est approché et l'oiseau jaune d'Apioson a commencé à voler un peu, un peu, un peu, un peu. Et avec ses tout petits pieds d'oiseau, il s'est approché de son tambour survivant, survivant dans les cendres. Et l'ancêtre flottant a pondu des nids dans le creux de ses rêves. Et l'oiseau, diapason, a commencé à taper. Et il a eu besoin d'écho. Il a tapé sur son cœur d'oiseau. Il a tapé sur son tambour. Et il a dit, avec un écho, j'ai un tambour dans la poitrine. Quand je tousse, la terre tremble. Quand je donne un coup de pied dans l'eau, elle s'envole. Quand je donne un coup de pied dans l'eau, elle s'envole. Quand je regarde le ciel, il s'effondre. Mais mon tambour sonne juste. J'ai un tambour dans la poitrine. Quand je tousse, la terre tremble. Et le tambour s'est mis à battre. Encore. Et avec un écho plus fort, plus fort. Et là, l'arbre a commencé à renaître. Et la mousse, secret de mousse, au firmament, si tu la caresses en sifflotant,
La tête tremble à toi. Et le tambour s'est accéléré. Et l'arbre a commencé à pousser. Elle est folle, elle est franche, elle est ramée, elle est herbes folles. Et tout a commencé à renaître. Et de la terre jusqu'au ciel. Et du ciel jusqu'à la terre. On a entendu les oiseaux chanter, supplier les étoiles de se changer entre elles. On a vu renaître les cœurs éperdus. Et le tambour sonnait juste. Oh oui, diapason sonnait juste et fort. On dit que quand le tambour s'accorde au bienfait de la nature et qu'il trouve l'écho des cœurs ensemble en rythme et que la fête est belle, des étincelles de feu jaillissent sur les escarcelles et donnent envie de danser, même si ce n'est pas du même pied, ensemble. Et la fête a commencé avec le tambour qui sonnait fort. Les feuilles sont pré-découpées, pré-pliées. On va enrouler notre chapeau en prenant les plis. On dirait un bout de bois usé par Et maintenant, on l'essaye et on met à sa taille.